Ssalamu ɛlikum. Ɛeslama-nwen. Azul fell-awen. Bonsoir tout le monde. Hi. Thank you. Semḥu-aneɣ, rana cwiya en retard. Ɣer kima leḥqna min New York. Enfin, lli ǧaw lbarḥ ɛla balhum belli ma jinac, mais enfin, on fait comme ça. Bon, ɣer kima leḥqna min New York, ḍrebna 9000 kilomètres ɛla rǧlina u lɛum, à pied, en dos de chameau, jina min la Mauritanie, Sahara occidental, bac leḥqna lehna. Semḥu-aneɣ, on va commencer اليوم le retard. Le spectacle, ربع ساعة avec un peu de retard. Et en plus, en plus, هاد الماريكان اللي جبتو معايا. Light, please, on piano. Thank you. هبلني، هبلني. Alors bon, وعلاش رحت نجيبو من نيويورك؟ على خاطر حبيت ندير لكم un spectacle. راكم تشوفوني يا اخي بنواظر هكذا. انا bon كي نحيهم بالك تشوفوني خير انا. واو، au moins نسمع فيكم، c'est bien. Formidable. مالا هذا حبيت نطلع un spectacle pour mes compatriotes. راني نشوف فيكم اليوم جو غير الصحاح لهنايا. Il y en a pas beaucoup, mais c'est de la qualité. Alors bon, je... Hein ? C'est bien, déjà, il faut trois personnes là, oui. Bien, bien. Tu es bien armé pour la vie, hein. C'est formidable. Alors bon, قلت ندير لهم un spectacle نتشخشخ، quelque chose هكذايا اللي كيما يقولوا qui renoue avec la tradition تاع بكري، تاع الضحك، تاع المسرح et tout ça، كيما يقولوا بالعربية الفصحى، castigat ridendo mores. Apprendre en se divertissant. Alors bon, قلت نخرجهم شوية من هذاك ال feuilleton هذاك تاع 19 heures، هذاك اللي المخ تاعكم ولا pois chiche. قاعد تدي pois chiche انت غير. انا نسمع منه في راسي يكون l'accent égyptien. De temps en temps برك واحد l'accent قبايلي. L'écho, l'écho في les cerveaux تاعكم. هذاك le feuilleton 19 اللي هلككم. وثاني كنخرجكم شويه من هذاك المسرح، هذاك المسرح هذاك تاع آه لقد قتلتني. هذا قلت bon، بصح كان لازم لي un musicien اللي يطرطق، un musicien اللي يشطح، يغني بالقبيليه، بالشعب، بالقوريه، blues، jazz، japonais، brésilien، ويشطح ويخز ويشم en plus. Voilà. بس alors رحت لل ministère هنايا، رحت لنا ال ministère de l'agriculture. انا قلت لهم، قالوا لي: mais pas de problème, on a tout ce qu'il faut, on est un pays moderne, dans le bloc de béton socialiste, nous sommes un des meilleurs, pas de problème. Nous sommes les meilleurs في le tiers-monde d'ailleurs. Enfin, le tiers-monde, bon. قالوا لي voilà. Alors قالوا لي: mais on a tout، واش حبيت؟ قلت لهم: voilà, il me faut des musiciens. قالوا لي: mais y a pas de problème. وجابوا لي un orchestre. L'orchestre philharmonique et symphonique تاع شلغوم العيد. 84 violons, 75 دربوكة. قلت لهم déjà les spectateurs ما عندهمش assez de place هنايا، لا لا. ومن بعد جابوا لي le quartet blues تاع الدراع الميزان. قريب حبست، قلت non، ما نقدروش، هاد البلاد c'est fini, on peut rien faire, puisque رانا في ال ministère de l'agriculture, vaut mieux بنادم يدير البطاطا وخلاص، ça rapporte plus, hein، ولا البنان ولا c'est jamais. Alors, bon. Umbeɛd tkellem-iyi ɛla un musicien. Un musicien fantastique. Kkaɛ nnas lli hedren ɛlih, qalu-yi c'est un génie, c'est quelqu'un, ilɛeb le piano brijlih. Mais c'est incroyable, ki ihedder iɣenni, il bégaye, mais quand il chante, il bégaye plus. Qalu-yi waḥed wasmu James Barrymore, alias Mohamed Abdou, le contraire. Un ancien Algérien. Kima ntouma kkaɛ. Alors, wacnu huwa, hṛeb minna min Dzayer en 1968, 69, hakdak, à une époque de grande liberté. Hṛeb minna min Dzayer, ɛla xaṭer ma kanc iqder yexercer son art. Kima iqulu le septième art, sixième art. Alors, ana ɣir smaɛt bih, qult c'est lui qu'il me faut. En plus, ɛndu ddem taɛna et tout ça, c'est lui. Ubdiɣ nqelleb ɛla les devises. Ah, tem tem, qult balak ikun ɛndu. Puisque ɣir kima ǧa min New York, balak mbeɛd nbedru. Alors, ben, bdiɣ nqelleb ɛla les devises. Wana ɛndi ɣir une devise bark. Jusqu'à maintenant, qbel ma nruḥ, kant ɛndi ɣir une devise. C'est par le peuple et pour le peuple. Bṣaḥ, le muckil, c'est que ça fait pas voyager. Alors bon, bdiɣ, ḥekmeɣ la filière habituelle, taɛrfuha kkaɛ, l'Algerian Connection, le Dinar Connection. Ubdiɣ njri xal, ɛem, waḥed ṣaḥbi, yemmat, jeddat, babat, xuya, u yebni, tout ça, bṣaḥ lazemlu des dinars hnaya. Alors, ddiɣ mɛaya un sachet de dinars bac ibeddel laxer. Ɛla balkum, avec le 500% la devise, c'est les sachets. Heureusement kayen les sachets, hein. Sinon, win ndiruhum. Alors, ddiɣ-lu un sachet, beddleɣ mɛah, et cetera. Enfin, toute une aventure. Ɛla balkum 500% encore, c'est grave, hein. Acḥal? 550! Mlli ruḥeɣ New York, ṭleɛ le niveau, hein. 550%. Rana mlaḥ. Pour le moment, 600, c'est bien là. Encore, allez, allons-y. Montez-la, allez. Hop. Ah, combien? Trop tard. C'est fait. Et encore, ḥna, ça va, rana lḥeqna 800, ça va, mais la Pologne, il paraît, راهم في 1600, 1700%. Marché noir عندهم تماك طلع، تاع la devise طلع 1700, 1800%. D'ailleurs, actuellement, معروفة هادية، un Polonais درك يخرج من بلادو، يخرج زلوطي. ها واحد أنا راح la Pologne، أو لا زلوطي. Vous pouvez le contrôler tout à l'heure, il est à poil. Ah, il est زلوطي. Hein? Eh ben voilà, donc حنا ça va. Alors دبرت les devises، شوية devises منا، خبيتهم في التقاشر تاعي. Hop! En avant، صبت بلاصة في Air Algérie. New York via Paris. Alors جيت طالع في Air Algérie هكذايا ونخمم tout ça. على بالكم، من نهار كاين السيدا هذايا، على بالكم كيفاش يقولوا في Air Algérie درك؟ غير تقعدوا قبل ما تطلع الطيارة يقولوا: "Prière d'attacher votre ceinture de sécurité sociale." Tiens, puisque هاسنا نحبسوا، نستناو تكمل الضحك ومن بعد نكمل. C'est bon là, ok. Alors, على بالكم، شفتوا l'émission هذيك sur le sida dernièrement في الجزائر؟ في la télé، شفتوها؟ شفتوها؟ Ok, ça, voilà. Oh. غدوة من داك، بعد l'émission، كاع les Algériens, je suis sûr عندي السيدا. Je suis sûr عندي السيدا. Avec tous les fantasmes اللي عندي, je suis sûr. Surtout أنا، je me gêne pas نبدل les fantasmes كل يوم. غدوة من داك، كاع بداو يجريو عند les pharmaciens. واحد لحق عند pharmacien قال له: "السلام عليكم، السلام، عندكم هذوك il faut appeler un chat, un chat اللي يهضر عليهم." السلام عليكم. عندكم les compotes anglaises? البارح كنت عند الحفاف، كنت نحفف، والله العظيم غير هذه غير تاع الصح. دخل واحد inquiet هكذاك شوية pâle هكذايا، دخل هكذايا وشاف شوية غاشي، من بعد راح عند الكوافير قال له: "السلام عليكم." "السلام." "يا خو، ياك راكم تستيريليزيو المواس تاعكم؟" قالوا: "ايه، quand même. ماشي واحد يزاوني الكوافير جيجلي لصق لي السيدا. Sinon ولا هكذايا ولا نهار اخر يا خويا كل واحد يجيب الموس تاعو." Eh oui. Bon، راني في Paris، Montparnasse، تحكم فلاس. راه ما كنت والو في باري، في فرنسا. كاع باري، كاع. Intramuros, extramuros. Paris، فرنسا كامل. Mais c'est grave, non. Saint-Tropez, c'est en Espagne. Alors, mais c'est incroyable في فرنسا. C'est la première fois اللي درت رجلي تماك. Mais عندهم كلش. Mais c'est malheureux. Mais c'est grave. Mais c'est pas possible. Tout ce qu'on demande كاين. يبيعوا كلش، du trombone antisismique jusqu'aux femmes dans les vitrines. كلش كاين. Les chaussures aérodynamiques، كلو. يبيعوا même الريح في البوايط. والله غير صح، هاوليك هذا على بالو، ها. اللي كان في la Pologne، عاود حتى لباري على بالو، يبيعوا الريح في البوايط ويبيعوها 25 francs la boîte، l'air de Paris. لو كان ما راحتلناش، ماشي كنا حنا نبيعوا الريح، ها؟ ماشي خير؟ حنا on produit que du vent، ها؟ معمرة بلادنا بالريح، انا عندنا اكثر منهم. Il y a partout de l'air. من حتى تمنراست معمرة. Il y a que ça à la pelle. Eh oui. Alors bon، عندهم كلش، tout ce que vous pouvez rêver كاين. بصح بيناتنا، qu'est-ce qu'ils doivent s'ennuyer. Il y a toujours tout. دايما كاين كلش. Même ما كاش كاين. وفيك يكونوا شوية دراهم. Alors c'est l'ennui, le type il dit, vous avez... Oui. Vous n'avez pas de... Si, on en a. Jamais de surprise, jamais d'aventure. كاين كلش. Le type, c'est monotone, راه يقضي يولي. ها؟ ماشي كيما حنايا، حنا نهار كامل. Il paraît كاين الزبدة في بوفاريك. Il paraît كاين les pneus في تندوف. Il paraît كاين الخدمة في الصحراء. Eh oui, وهكذا on s'ennuie pas. كل يوم، كل يوم l'aventure تاع السفينة، à chaque coin de rue. واحد حبط يشري زبدة ولا 3 ans après. وكي ولا صاب مرتو تزوجت مع l'épicier تاع ال coin. Eh oui. Il faut assurer son beurre, hein. Hein? Ah, bon, c'est bien, c'est la bonne santé, là. Alors, bon, donc, tac. Après Paris, donc, New York. منجي حابط في نيويورك، John Fitzgerald Airport, Kennedy Airport. Un Algérien. Un Algérien à New York. Thank you. جيت حابط في نيويورك. أنا رجع نيويورك. جيت حبطت لهم تماك شغل كارل مالدين. أنا رجع نيويورك. شوف. Alors, New York, c'est incroyable. New York, ولا شفتوها؟ Les immeubles هذوك، كيما شفتوها في la 5 ولا 6. على بالكم، على بالي كاع vous êtes métabolisés كاع. Pas de problème. La 5, la 6, TV5, TVE, TVX، عندكم كلش. La dernière fois d'ailleurs، توانسة شراو Antenne 2، les Algériens. وباطل. Et en ce moment، كاع les Algériens ما يحسبوش satellite جاي. لو البارح واحد في الحومة حنا راح يريباري، راحت لنا شوية، راح يريباري l'antenne هذيك، ما قدرش. ومن بعد شاف ال satellite قال واقيلا دوك نطلع نريباري. عنده un défaut. Alors, bon, il faut pas oublier que nous sommes les، كنا les plus grands pirates تاع la Méditerranée, hein. وشنو؟ Un satellite à l'abordage! إيه؟ كاش نهار، كاش نهار، هذاك ال satellite تاع تونس، هذاك اللي يعطينو هكذا، تونس ما يبقى لهم والو، نجبدو كل شيء. نجبدو لهم الحصيرة هذيك تاع parabolique. Alors bon, donc، نيويورك هكذايا. Les immeubles في السماء. Les gratte-ciel هذوك طالعين هكذايا الفوق في السماء يتلاقاو هكذا، quand on les regarde d'en bas، كي تشوفوا les immeubles هذوك من تحت، يحكمكم واحد ال vertige à l'envers. أنا بديت نشوف هكذا، خفت نطيح للفوق. هو بديت نجري تماك في نيويورك، نمشي باش نقلب على le syndicat des artistes باش نجيب محمد عابد. وانا يا l'anglais تاعي عيان. Heureusement، heureusement، نص تاع les New-Yorkais يهضروا القبايلية. يهضروا كاع les dialectes berbères يهضروهم. Alors, heureusement، على خاطر sinon كنت، eh oui، تما qu'ils enseignent كاع les langues maternelles. Toutes les mères sont maternelles, donc عنده، alors، كاين même une rue، كاين واحد الطريق تماك في برودواي، il y a une petite ruelle spécialisée dans les films kabyles. عمركم ما شفتوا film kabyle هنا؟ Parce que c'est, hein, c'est pas reconnu, hein, c'est interdit. Eh ben, à New York, il y a une rue غير les films تاع القبايل. Et attention, un film مع Sofiane et Malika Domrane, c'était Ddunit agi et tout ça, je sais plus comment le titre, doublé par Marlon Brando. Eh, Marlon Brando et Madonna. Eh, alors تسمع Marlon Brando يقول له: "Anef-as kan a Dda Meqqran. Anef-as kan a Dda Meqqran. Wwet-as rrefdaj, ma yeɛqeb, pas de problème." C'est fantastique. Alors, donc، بديت نجري، قلبت على محمد عابد، ونصيبوه، ونصيب le syndicat des artistes هذاك. رحت عندهم قلت لهم، طلعت ال 40e étage à pied parce que ماشي موالف les ascenseurs. موالفين دائما هنا، ils sont en panne, alors طلعت les ascenseurs. Alors, hein? Voilà, il y a pas de budget، قال لك هاي تخدم في les ascenseurs هذه. Alors bon، لحقت، non mais voilà, pas de problème, c'est la descente qui compte. Alors bon، قلت لهم محمد عابد، قالوا لي: "Pardon?" قلت لهم: "James Barrymore." قالوا: "Ah, yeah, James Barrymore. James Barrymore is not here." تم رماركيتو l'accent تاعي، ها؟ Here. لو كان تعطيوني بالتصويره هكذا، l'accent يخرج في la photo. ها؟ Eh oui، تعرفونا احنا les Algériens، وين نروحو on s'adapte، ها؟ واحد l'Algérien راح قعد 15 يوم في طوكيو، في الجابون، ولا les yeux bridés. وياكل الشربة ب les baguettes. Et ça marche. Eh oui. Oui, alors قالوا لي James Barrymore is not here. ما راهش هنايا، راه في l'Alabama. Thank you. هم ولحقت l'Alabama، قالوا لي راه James Barrymore راه في واد Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. واد Rio. Thank you. في واد Janeiro قالوا لي راه في New Delhi إبراهيم. Alors، ومن بعد من تماك ولا ل New York، ولينا ل New York في زوج، وتلاقينا تماك في New York، وكي تلاقيتو قلت له enfin نصبتك، خلاص، تجي معايا نطلعوا un spectacle في الجزائر، نطرطقوها انا وياك. وقال لي non, jamais الجزائر، انا ما نجيش كاع نروح لتماك. العربية ب l'accent américain يعني. لا، c'est fini، من نهار هربت انا خلاص، ما نجيش كاع نروح. انا قلت له non، دوك الجزائر تبدلت، c'est fini. عندنا la démocratie. عندنا la liberté d'expression tous les week-ends et les jours fériés. تنجم تخمم واش تحب، tout ce que tu veux درك في الجزائر. بصح il faut pas le dire برك. Hein? Alors, ah si, vous avez dit quelque chose là. Puisque راكم تضحكوا, c'est que vous êtes d'accord. Alors bon, vous êtes impliqués, كاع. Alors, قلت له، قال لي ah, si c'est comme ça, مالا je viens. وجا. Et l'essentiel. Alors جينا traversé New York. Thank you. Et l'essentiel. Thank you. Alors l'essentiel, رانا لحقنا لهنايا، رانا معكم باش يبدا spectacle، puisque مازال ما بداش. Cocktail Molotov. Et en attendant, j'espère, parce que جبت معايا un groupe de danseuses من Broadway. راهم في les coulisses يستناو. En attendant، نشوفوا ولا واجدين. Sinon, on verra. Are you ready, ladies? Okay. Few minutes. Okay, no problem. Okay. سمع، راهم يعريو دوك يكملوا. Alors, en attendant يكملوا، نحكي لكم une histoire. Une petite histoire تاع واحد un jeune Algérien. Un jeune Algérien, comme vous tous. 20, 25, 30, 35, 45, 45, 50, 65 ans. 90 سنة وما تخافش كيما قال لك. على بالك حنا les Algériens كي نزيدو تمتم نزيدو déjà adultes ونموتو كيف كيف. Un Algérien, c'est un type ونسكرو مش نعم وخلاص. هو éternel adolescent. ها؟ Waḥed مات adolescent à 95 ans lbarḥ. Eh oui. Alors bon. Un jeune Algérien, un ḥiṭist. بصح c'est un ḥiṭist professionnel. ضرب 25 سنة تاع ال ḥiṭisme. الظهر تاعو يعرف كاع الحيوط تاع الجزائر. تنجم كاش نهار تجيبو، تغمض له عينيه، تحطو في حيط، يقول لك راني في la rue نفيسة numéro 17. C'est un ancien combattant تاع الحيوط تاع الجزائر. Alors les problèmes, le chômage, l'ennui, les conneries, les conneries, les... Ça a travaillé dans sa tête. Alors, les problèmes تاع السكنة, les problèmes textuels, enfin, sextuels. لا، كيفاش يقولوا؟ كيفاش يقولوا؟ نسيت كاع كيفاش يقولوا. ما نجمش même pas، ما نجمش même pas نشوف ال dictionnaire على خاطر الورقة هذيك قطعوها في la douane. Même في l'université، l'université هنايا على بالكم، l'université physique، les pages هذوك anatomiques ينحيو الورقة هذه. C'est interdit, l'anatomie, elle est interdite. Mais en fait, dernièrement, la télévision algérienne, elle a fait un truc formidable. من نهار اللي جات la 5، ولا شفتو، بالك شفتو la dernière fois, il y a واحد 4 ou 5 jours de ça. نهار جات la 5، على بالكم الفيلم هذاك تاع le fameux film تاع Jeudi soir هذاك. ها؟ ها؟ هذاك الفيلم اللي تشوفوه غير هكذا. غير زعما، non, non, sérieux. ها؟ Eh ben, la télévision algérienne، من نهار شافت هكذاك، ولات jeudi passé, jeudi soir، واش داروا؟ Eh ben، والله العظيم، c'est incroyable, c'est très, ça a évolué, c'est formidable. وراو une clinique, des bébés à poil، كلش. والله غير كلش. والله العظيم غير c'est formidable. Si, alors, تقدو. Alors bon, donc, les problèmes sexuels. كانت عنده صاحبته، من بعد ils l'ont bagué. Ils l'ont bagué، داوها شراوها عليه. هو قال في راسو، au moins si c'était un pigeon voyageur, il l'aurait bagué، يروح يولي، mais هذه ما توليش. La bague هذيك تنجم تولي، mais هي ما توليش. وكان عنده le dernier espoir اللي كان عنده، c'était le 5 octobre هذا اللي جاز. هو le 5 octobre هذا دارو comme un ancien combattant، داير عنده الكارطة تاع 5 octobre. Et le seul espoir اللي عنده، c'était le 5 octobre. من بعد le 5 octobre، كي مد لهم certificat تاع ancien combattant، واش داروا له؟ داروا له une promotion. عطاو له حيط غير ليه وحده برك. Alors كره، كره هذه البلاد. Il pouvait plus supporter، قال خلاص، c'est fini. نهرب، نروح منا، نهجر. Et c'est fini، نخدم partout au noir, la misère، mais هذه البلاد c'est fini، نهرب من هنايا. واش دار؟ وين راح؟ راح la Suisse. La Suisse. Non mais franchement، بيناتنا، ها؟ Non, même si on a un seul qui est pas d'accord هنايا، بيناتنا، la Suisse. أنا نفضل نكمل حياتي كامل. نفضل نكمل حياتي كامل في دراع الميزان ولا في الأربعاء ن آت يراثن que d'aller en Suisse. يرحم باباك la Suisse. La Suisse. Déjà كي تقولها Suisse. On l'entend même pas. اضرب شوف 4 kilomètres à pied ومن بعد تقول j'ai été en... Ça doit même pas exister, la Suisse, c'est pas possible. ماشي كيما حنايا الجزائر. Ccedda هذيك الجزائر. شغل l'arrache-clou هذاك. الجزائر. المسمار قدنا هكذا يخرج، المسمار هذا يخرج ويبكي المسمار هذا. La Suisse. La Suisse, d'abord, c'est tellement, tellement نقية, la Suisse, tellement c'est propre que ça devient sale. Mais c'est trop! مليحة نقا، c'est vrai, je sais. مليحة pour la santé, بصح la propreté كيما هكذاك بزاف. واش حبوا يهبلونا هادو ولا واش؟ واش، ils veulent nous donner le mauvais exemple ولا؟ صح، la propreté مليحة، mais il y a des limites quand même. Pas trop. À ce point-là, ça devient du vice. C'est une maladie. Même pas شوية تاع الزبل dans les toilettes, même pas rien. Même pas un microbe اللي يدور غير تكسر معاه شوية ولا rien. C'est inhumain. مالا à part la propreté واش يديروا à part ça؟ Mais ما يخدموش. قعدت انا 3 ايام في la Suisse، في جنيف، 3 ايام. عييت نقلب على شويه تاع الزبل، شويه تاع الخماج هكذايا. والو، rien. انا je me demande وين يديروا الخماج تاعهم. عييت نخمم، نقلب، نسقسي، même les Suisses ما على بالهمش. Même هما ما على بالهمش. À force avec l'entraînement, ils savent plus où ils la mettent. قلت لهم même pas comme ça pour les odeurs. ماشي كيما حنايا. ها؟ تعرفوا، un dernier mot sur la Suisse. كنت ناكل ساندويتش، كنت ناكل casse-croûte في الطريق. حكمت الساندويتش هذاك هكذا، كان واحد البلاكة تماك: il est interdit de faire tomber des miettes quand vous mangez un sandwich. Bon, la sauce ما عندهمش، donc ما داروهاش في البلاكة. Alors، حنا ماشي كيما حنا كي نضربو ساندويتش دير هكذا، هريسة. Alors، عندهم واحد les sandwichs incroyables، ما يطيحوا ما يوسخوش. Alors، حكمت الساندويتش هذاك هكذايا، رحت ناكل، طاحت لي واحد la mie تاع الخبز هذاك هكذا. بديت نشوف، قلت كاش fourgon police من تما كيجوني يحكموني ب la pièce à conviction. على بالكم déjà حنا les Algériens déjà هكذا، déjà même à poil, déjà on est suspect. Déjà on est suspect هكذايا، sans rien faire. Innocent, juste هكذا في جنيف. Vérifiez, vous êtes coupable. Surtout en plus, موالفين ب la violence et tout ça. عندنا déjà كاع ال regard تاعنا خامج. Un Suisse يجي من تما يقول له: Monsieur l'agent, il y a un Arabe qui m'a regardé. واحد المرأة طاحت في الكوما في باري، كي 3 jours après كي خرجت من الكوما، قال لها: Mais qu'est-ce qui t'est arrivé؟ قالت له: Mais c'est un Algérien qui m'a foudroyé du regard. Eh oui. Alors bon, قلت لكم عندهم la propreté c'est incroyable، ماشي كيما حنايا. حنايا la saleté تاعنا، حنا elle est franche, on est francs حنايا. حنايا pas de problème, tout est là. Exposition universelle تاع الوسخ تاعنا. On n'a rien à cacher. Voilà. كاش نهار واحد il s'est plaint ولا؟ شوف، الله يبارك، vous êtes en bonne santé. كي تشوفوا un Algérien سمين، c'est que مريض. Eh oui, on est tous, c'est ce qu'il faut. Alors, حنايا، on est responsable, on s'assume, y a pas de problème. Bah, أنا tellement موالف، tellement موالف بالزبل من بكري، من نهار كنت صغير، تسمى ولات شغل la madeleine de Proust هذه. Alors, عادة كيما قالت. Eh ben, je ne peux plus m'en passer. Mais oui, c'est vrai, دخلت لي في les canaux هذو. Je peux plus m'en passer. Les stocks هذوك تاع النيف اللي عندي لداخل. من بكري، alors، وليت كي نروح l'étranger، دايمًا ندي معايا un sachet. ندي معايا un sachet تاع الزبل، voilà. هذاك الزبل bien mariné، هذاك اللي يقطع النيف هذاك. كي تشمو هكذا الدم يسيل. Alors دايمًا ندي معايا un petit sachet، نديه à l'étranger. كي نروح نديرو في الفاليزة. كل خطرة تحكمني، نتوحش البلاد، تحكمني la nostalgie. Hop، نحل هكذا. نجبد الروايح هذوك. Surtout انايا كي نرمي النيف تاعي هذا تاع القبايل، نرميه داخل sachet، نجبد واحد، وعندي des aires de stockage، كلش داخل. ها، on est bien pourvu. Alors, bon. Alors, des fois, par exemple, كي تكونوا تمشاو في الجزائر، dans les rues d'Alger، راكم تمشاو هكذايا، et tout d'un coup طيح عليكم حاجة من الفوق. Eh ben, ça met de l'ambiance. C'est bien sûr، شربة ولا شربة، واحد طاح عليكم، ça met de l'ambiance. La dernière fois، أنايا جيت حابط من البولفار محمد 5. جيت حابط من البولفار محمد 5. C'était le printemps, mois de mai هذا اللي جاز. جيت حابط هكذايا، bien. Les fleurs، الورد، الزواوش يصفروا. هذوك les canaris تاع 200000 francs الواحد. يصفروا في les balcons. كاين même واحد ال perroquet au deuxième étage تماك تحت. واحد ال perroquet. واحد الخامج ال perroquet هذا. Alors، بكري، c'est un perroquet brésilien هو. Il a pris la nationalité juste كي جابوه من البرازيل. بكري كي كان في البرازيل، كان دايمًا يخرج مع la perroquette تاعو، دايمًا la samba. La samba, thank you. Alors، كي لحق لهنا للجزائر، جابوه لهنايا. ولا تعلم سماطة، تعلم يشم ويدومن ويطيح. كاع الناس اللي يجوزوا تحت بالبالكون. واحد النهار جيت من تما، كان غير جيت من تحت البالكون، دار لي: واحد الصامة. La dernière fois في 5 اكتوبر هذايا. مات في 5 اكتوبر هو. كان الفوق في البالكون هكذايا، قاعد هكذايا، يعس، يخدم تما ثورة. كان يعس من الفوق من deuxième balcon حتى جات une colonne تاع العسكر من تماك. دار لهم: "À mort les vaches!" واحد العسكري دار له با! ويطيح من deuxième étage، طاح هكذا ويدير: "تحيا الديمقراطية!" كان صامت، بصح il s'est racheté quand même. Alors bon، جيت حابط هكذايا، et tout d'un coup، لتحت، حتى يطيح عليا واحد ال paquet. 5 كيلو تاع سباغيتي. واحد سباغيتي معمر ب la sauce، بالثوم، الحنتيت، سكينجبير، الجاوي. هكذا. قاعد هكذا، eh ben, c'est formidable. Heureusement جيت من تماك. Sinon, je l'aurais raté. Imaginez-vous لو كان كنت شوية 200 mètres plus loin، شوف سباغيتي. J'étais juste là, c'était fantastique, c'est le destin. U le destin yeɛref-iyi anaya. Ɣir win icufni, alors bon. Eh ben, ça crée des relations sociales. مليح pour العلاقات مع الناس et tout ça. تحكي لهم للناس كاع، واحد تحكي له تقول له voilà, alors طاحت normalement هكذا، من بعد طاحت لي هنا، و l'ascenseur جات لي من هنا هكذايا. ومن بعد واش صرا لك؟ Qu'est-ce que tu as ressenti كي طاح لك هنا؟ Bon, j'ai senti شوية كمون، شوية. وبديت نحكي لهم هكذا، eh ben, ça crée des amitiés، ومن بعد نتبادلوا التليفون، l'adresse. كاش ما كان، bon, la prochaine fois نتوما ولا طاح عليكم حاجة، تليفوني. Si jamais. نديروا une association تاع اللي طاح عليهم spaghetti من ال cinquième. Eh oui, puisqu'avec toutes les associations اللي كاين درك. Eh, voilà. Alors, bon. واحد الشيخ كنت نحكي له، eh ben, tellement on a créé des relations، تبقى كي نحكي له، de temps en temps نحكي spaghetti، نحكي له، eh ben, والله، moins 5، لو كان كملت شوية، كنت نتزوج مع بنته. Eh oui, ça crée une confiance, une, eh oui. Alors bon, par exemple, راكم تمشيو، mais c'est vrai, sans tous ces petits incidents هذويا، la vie، كما يقولوا بالعربية الفصحى، ne serait qu'une morne et longue traversée. Il faut du piment pour, hein ? La vie, c'est ça, c'est tous ces petits incidents. كيما par exemple, كيما البزق, par exemple. Ah, c'est dégueulasse, hein ? Eh, pourtant, non ? Ah bon ? Bon, après, quand j'aurai fait le spectacle, elle va expliquer pourquoi. Alors, bon, البزق. عندنا واحد les techniques تاع البزق. واحد les techniques، واحد la technologie تاع البزق. Incroyable, inédite. ما يدخلوش في ال dictionnaire Robert، هذاك ما يدخلوش. ما يجبوش يدخلوه، mais c'est impensable, c'est infilmable. On peut pas la raconter. كان واحد les techniques incroyables، واحد يعطي، واحد هذاك النهار شتو دار؟ في la station taxi قاعد هكذايا، ويشوف واحد المرأة، واحد العجوزة juste قدامه دار لها. يعطيها. Alors، كان يونطريني باش يعطيها de l'autre côté. Pour le moment يديرها في عينيه. Pour le moment, mais après ça va arriver. Il va, eh, ils sont forts. Alors تشوف هكذا في الطريق. هكذا vous vous promenez حتى واحد يعطيها من الشب. Il faut faire attention برك les mitraillages. كاين واحد راح عند ال dentiste، دار له un système de trous هنايا. ومن فوق ومن بعد يعطينا. هذا تحوسوا هكذا، il faut éviter. بيو. Tac, tac, tac. Tout le temps en train d'essayer d'éviter. Hop, hop, hop. واحدة من تحت. Hop, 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 hop. Et tout d'un coup يجوز واحد missile تاع الشمة. Eh ben, ça crée, c'est, non, c'est la souplesse. C'est pour ça qu'on a الكرش, on est toujours, on est bien, pas de problème, on est toujours en forme. Ça nous rend vigilants, prêts pour la révolution. Hein ? Eh ben oui, c'est tout ça. Alors, صاحبنا هذاك لحق la Suisse. نسيتوها؟ ها؟ لحق la Suisse. خدم تماك واحد 6 شهور au noir, avec les noirs. وقال، il a gardé l'espoir، قال كاش نهار، كاش نهار نشوف فيه وحدة هكذا نقابرها، نعطيها بالرقاق طيح. وعلى بالكم حنا les Algériens كاع des beaux gosses. ها؟ Enfin, hein, quand même. Enfin, hein, ouais, vaut mieux le dire. Vaut mieux. بنادم يقولها خير. Alors، واحد النهار، effectivement، كان جالس في البولفار هكذا، il a bien préparé son plan stratégique هكذاك، شاف وحدة جاية مليك من البولفار، عس قابر الرقار تاعها هكذايا، زرا باش يحكمها، حكم لها واحد ال coin stratégique من تما، غير دورت يعني هذا وطيح. زلقت عليه une peau de banane. وراح عندها دار la pose هذيك تاع James Dean في La Fureur de vivre. هو le principe, il faut pas regarder تماك, il faut regarder là-bas. C'est-à-dire, normalement, tu es supposé تشوف لهنايا. Mais pour la caméra, il هيك, donc, alors, دار لها العفسة هذيك، ما على بالو هو كاين la caméra تما. Parce que حنا les Algériens, on a toujours l'impression, on fait toujours les choses pour les autres. يقول: يا ربي، لو كان شافوني les copains تاع باب الواد يا. Alors كي دار هكذايا، هو في راسو تسمى les copains تاع باب الواد راهم يشوفوا فيه هكذايا، la caméra. Alors تمتم عاونها، راحوا القهوة، شربوا قهاوي، et cetera. ولاو يتعرفوا، ولاو يتحابوا. C'est mignon, hein. C'est chouette. Hein? حنا les Algériens خصنا شوي un peu d'amour برك نوليو extraordinaire. On est sensible à l'amour, hein? Hein? Un Algérien تشوفو هكذا تعطيه un peu d'amour. يفشل. يفشل تماك يطيحوا له. Alors ولاو يتحابوا. ولاو يتحابوا، et tout ça, c'est l'amour. De temps en temps يروحوا يحوسوا في le fleuve تاع Genève. ويغني لها دحمان الحراشي. Elles sont sensibles au charme تاع دحمان الحراشي، البلاد، les Suissesses. Alors واحد النهار، خلاص، ils s'aimèrent وحبوا يتزوجوا. والطفلة هذيك راحت عند باباها، راحت عند باباها قالت له: بابا! بابا! Ça y est! Oh, ça y est, je l'ai trouvé, je l'aime! Et on va s'épouser. Oh, papa, si tu le vois, il est beau! Il est tout... Et en plus, il est bronzé, même en plein hiver. Et en plus, il met un truc ici, ça sent bon! Oh, ça sent bon! Alors, باباها شاف فيها هكذا، قال لها: Eh ben, ma fille, c'est bien. Il était temps. Tu sais, à 47 ans, c'est le moment. Et qu'est-ce qu'il fait, ce jeune homme ? Eh ben, écoute, papa, il m'a dit qu'il était le roi d'Alger. C'est le prince, c'est le fils du roi d'Alger. Et il est là juste pour étudier la littérature australienne chez nous. على بالكم الفستي. Ah, eh ben, c'est bien, c'est formidable. Écoute, c'est bien. Un roi, mais comment tu fais ? Et comment il s'appelle, comment il s'appelle ? Alger, tu as dit Alger, hein ? Comment il s'appelle ? Comment il s'appelle, l'élu heureux, le berlu ? Eh ben, papa, tu sais comment il s'appelle ? Il a un nom formidable, avec un H au milieu. Oh, c'est mignon. Il s'appelle Mohamed. Hein ? Quoi ? Jamais ! Quoi ? Mohamed ? Salman Rushdie, Khomeini, Mohamed Rasoullah, jamais ! Épouser un musulman, c'est pas catholique, jamais ! Jamais ! Mais, eu égard à ton âge, je veux bien accepter, à condition qu'il devienne chrétien. الطفلة هذيك راحت عند الطفل، عند محمد، قالت له: Mohamed, oh, Mohamed, oh, Mohamed, oh, mon papa, il veut bien que tu m'épouses, mais à condition que tu deviennes chrétien. شنو؟ Oh! Non mais, hey! Oh, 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 الزبل هذاك تاع l'Algérie كاع اللي خباه les 6 mois هذوك، تاع الراس هذاك اللي حبط له في l'inconscient تحت بابا هنايا. Eh oui, puisque l'inconscient جاي هنا, à peu près. عاود طلع له الراس. Chrétien، أنا نولي chrétien، نخدع أنا. ومن بعد تمتم. خمم. لوحيت لازم les problèmes textiles، السكنة، الجزائر، باب الواد، كذا. Oui. Bien sûr. J'ai fait pire que ça. Déjà, à 12 ans, j'étais bouddhiste, أنا. هو déjà لو كان صاب un camion suisse يتزوج معاه. Camion اللي قبل الزواج يسني. هو le dimanche من بعد، le dimanche d'après، la cathédrale تاع Genève، la grande cathédrale تاع Genève، كاين les chœurs، les orgues، les petits anges، les petits anges هذوك يطيروا في السماء. كاين un petit Jésus qui de temps en temps يجوز هكذا. و le prêtre هذاك، le prêtre هذاك بالكيطون تاعو هنايا، la خايمة هذيك اللي عنده هنا، حاكم محمد، جاب معاه محمد يتمشى من قدامه ويمشي. Sanctus Dominus Divus Vicus. Amen. وكي لحق، كان يمشي لعند واحد ال bassin هذاك تاع l'eau bénite، هذاك l'eau تاع ربانية هذاك. كي قريب يلحق يكمل تماك، دار يدو فوق الراس تاع محمد وتشكو شعره. هو ال prêtre هذاك قال في راسو: Oh, ces musulmans, ces Arabes, ces musulmans, c'est comme des oursins, ils piquent de partout. Mais enfin, ça fait toujours un chrétien de plus. هذه قالها غير في راسو برك. ومن بعد جابوه في l'eau bénite هذيك، ويحكم له راسو، يدير له: Tu rentres, Mohamed, et tu sors, Jean-Pierre. Amen. Tu rentres, Mohamed, et tu sors, Jean-Pierre. Amen. Alléluia. 999 ملايكة طاروا من تماك l'eau bénite هذو، راحوا السما. ومحمد رجع chrétien، هو اسمه Jean-Pierre. تزوج مع الطفلة هذيك، دار la nationalité suisse ورجع croisé. الجمعة اللي جات بعد الزواج تاعو، مرته قالت له: Mohamed, tu sais que le vendredi, nous les chrétiens, on ne mange pas de viande. On ne mange que du poisson. C'est une règle religieuse. C'est comme chez vous, en Algérie, pendant le ramadan, vous ne mangez qu'en cachette. Alors, s'il te plaît, s'il te plaît, tu vas aller nous acheter du poisson. Mohamed قال لها: Y a pas de problème. وجا رايح يشري لها الحوت. وبرا قبل ما يلحق ال marché، تلاقى مع واحد يعرفه، واحد من باب الواد من حومته. صح، واش راك دير هنا tout ça؟ وهذاك جا تماك لجنيف، على خاطر كان عنده un petit problème مع un coffre-fort، راح يكومبريوليه هنا، راح يجيب la documentation من جنيف. تلاقاو تماك. واش راك دير tout ça؟ قالوا: انا جيت pour la documentation، pour coffre-fort، machin. وانت يا؟ قالوا: ايه خوك، ايه، adieu les خروط، voilà, c'est fini، يا عزيز. راحوا dans un bar، بداو يقصروا ويحكي له الاخر، يحكي له على 5 اكتوبر، على la misère تاع ال cambriolage في الجزائر، la difficulté de cambrioler les appartements، والاخر يحكي له على حياته تماك، la nouvelle vie de chrétien تاعو et tout ça. ونسى الوقت، والوقت مشى. 8 تاع الليل، محمد خرج باش يشري الحوت. ما كاش. كاع مغلوقين. وفي واحد الطريق صغير هكا كان واحد التونسي بقى له un poulet. هذا تونسي شرا un poulet، قال: tiens, le poulet, c'est pas du poisson, mais c'est pas de la viande rouge. Donc, لو كان ندير لها un poulet, ça passe. Et en plus, Jésus-Christ، منا شوية كمون، شوية توم، شوية منا، نديرو la préparation algérienne، هذوك ما يمركش. Jésus-Christ lui-même يقول لك c'est du poisson. Alors، جاب ال poulet هذاك، دخل عند مرتو، قال لها: chérie، voilà. تم تم تماك تبدلت la voix تاعو كاع. على بالكم كي كان هنا في الجزائر، pour l'amour، يا رب العلا، تماك: oui, voilà, je vais acheter un poulet. Tu sais, je sais que c'est pas de la viande, ça passe, mais c'est bon, Jésus-Christ, sérieux. Alors، الاخرى دارت له تمتم: ah, tu seras un mauvais chrétien. C'est pas possible, tu me fais ça, tout ça, je te dis du poisson, tu vas faire ça. Et en plus, tu es parti à midi, tu rentres maintenant. Jamais de la vie. ودارت له une crise mystique تماك، طاحت له في الارض. كيما حنا عندنا la crise de logement، هما عندهم la crise mystique. طاحت له في الارض، tout ça، والاخر عاود طلع الزبل تاعك، شاف فيها، قال: tu veux du poisson؟ Ah ben, tu vas avoir du poisson. حكم ال poulet هذاك، يمات ال poulet هذاك، راح جاب بيدون تاع الماء، حكم ال poulet هذاك، دار له: تدخل سردوك وتخرج حوتة، آمين. تدخل سردوك وتخرج حوتة، آمين. الأولياء. Et voilà, donc, cocktail Molotov. Donc, يبدا. Premier prix d'interpellation au Festival du théâtre de la liberté d'expression avec Mohamed Abed. 17e mari de Liz Taylor. وانايا بالك عرفتوني كاع، ها؟ Mais enfin، باش نجوز incognito في نيويورك، j'ai mis la perruque، بالك تعرفوني هكذا خير، ها؟ ولا شفتوا الفيلم هذاك، Les Hauts du Hurlevent، بالك عرفتوني كاع، non؟ Non؟ انا اللي كنت نلعب le rôle principal. انا اللي كنت نلعب ال rôle تاع الريح. ها؟ Alors كاين كاتي وكاين هيثكليف. Alors كاين كاتي من الجهة الثلج والجبل، وكاتي تجري: هيثكليف، I love you, I am you، كمذنك. وهيثكليف من: I love you كاتي، وانا في الوسط. واللي شافوا الفيلم هذاك، La Fièvre jaune، درتو عندي بزاف. J'étais un peu plus jeune que ça. ها؟ بالك عرفتوني كاع. À peu près في ال premier plan تاع الفيلم بان هكذا، à peu près. هاك. Non، ما عقلتونيش. انا اللي كنت نلعب ال rôle تاع الترمومتر. Et voilà. Et maintenant, cocktail Molotov. ونبداو avec trois sketchs sur la démocratie, une variation sur la démocratie en sous-sol majeur. Bekri, kayen parti waḥed. Le parti unique. U men beɛd, fi le mois de novembre hadak, ḥebbu yedxlu les sensibilités politiques fi le parti. Une partie تاع le parti قالت لهم: non, أنا je suis trop sensible, ما نحملش واحد يمسني. ومن بعد، كاع هذوك اللي كانوا يقولوا le multipartisme, c'est la guerre civile في الجزائر, le peuple algérien c'est encore des microbes, ما يفهموا la démocratie, كاع بداو يخلقوا des partis. بداو ينوضوا les anciens partis هذوك كيما le FACS, le FFS, le MDA, l'OST, tout ça, بعد بداو ينوضوا الاخرين. Le PNA, le PNB, le FIS, le FER, le parti BMW, le parti BE, le parti BR, le parti BR, BR, le PNA, le parti تاع الدومين, les putschistes, les حيطيست, les شميست, les خبزيست. واحد خلق un parti قال لك راح يخرج A B C D E F G A B I K L M N O P Q R S T U W X Y. Non. Non, c'est dangereux. Je me demande واش راح يدير كاع في l'alphabet هذايا. Il a monopolisé l'alphabet وحده. Pourvu que ما يروحش يحطو في les droits d'auteur، على خاطر من بعد واحد ما يزيد يخلق un parti. Il peut plus utiliser l'alphabet. يبقاو غير إيمازيغن تاعنا اللي يديروا هذوك ب les lettres هذوك. Je, je. Ah, et on peut même pas les contrôler, ils peuvent faire ce qu'ils veulent, puisque c'est une langue qui n'est pas reconnue, ما يدخلوش. واش تقولوا؟ تقولوا non, elle n'existe pas, c'est une langue qui n'existe pas. Hein? كيما راهي رايحة هكذايا، بالعقل بالعقل. يخلقوا des partis، ينوضوا واحد les partis هنايا، شغل les champignons. يكونوا le parti تاع الدومين، le parti تاع les putschistes, les خبزيست, les حيطيست, les شوميست, les fumistes. يكون le parti تاع الرجال، le parti تاع النساء، le parti تاع الناس اللي يشوفوا نساء جايزين. Le parti تاع ceux qui battent les femmes tant qu'elles sont chaudes. يكون le parti تاع les sans parti، اللي ما عندهمش parti. يكون le parti تاع ceux qui sont partis. Les équipes تاع le football كاع يوليو des partis. Déjà عندهم l'avance، هما عندهم le sigle, les locaux، عندهم les militants, les dirigeants, le drapeau، عندهم كلش. Les équipes de football يوليو كاع des partis. Par exemple, la JET تنجم ترجع Jeunesse et Travail. ولا Jeunesse et Torture، ولا le MPO ينجم يرجع Mouvement Populaire pour l'Offensive. ولا Mouvement Populaire pour l'Authenticité. Non, authenticité, c'est AU. L'USMB ينجم ترجع Union Socialiste Musulmane, même si socialiste musulmane, ça marche pas, ça, معليش. De Bel'Abbas. La dernière fois déjà في قسنطينة ولا شتو، avant في بليدة، في وهران، في تيزي وزو. La dernière fois في قسنطينة ولا شفيتو، le parti CSC. Enfin, l'équipe CSC اللي تولي parti CSC. Confédération Socialiste Constantine. Déjà, ils ont donné le début تاع le programme تاعهم. أولاً، نفتشخو الراس تاع l'arbitre. ثانياً، نمحيو الجول تاع l'équipe adverse. ومن بعد نديرو حفلة ونكسرو الدنيا في المدينة. كيما راهي رايحة، كاش نهار نوليو نكسبورتيو les partis à l'étranger. Déjà, nous sommes le seul pays du monde, hein, اللي عنده trois ligues de droits de l'homme. عندنا plus de ligues que de droits. Puisque رانا عندنا deux ligues en excédent, راهم en excédent politique, commercial, on n'a qu'à les exporter, on importe quelques droits. Ah, c'est logique. هكذاك la balance تبقى هي. كيما راهي رايحة bientôt. على بالكم كيفاش مخدومين حنا les Algériens؟ كاش نهار نوليو كل واحد فينا يخلق un parti. يكونوا 23 millions تاع les partis. 23 millions تاع les partis uniques. كل واحد فينا يولي parti. Citoyen, maire, wali, ministre, chef du gouvernement, président تاع روحو. كاين واحد اللي déjà مقطوع على زوج. عنده deux parties في روحو. عنده النص progressiste والنص conservateur. نهار يجي ال vote يروح يفوتي contre روحو. قال يا خويا ما تسألنيش، je suis pas d'accord avec moi-même. واحد يخرج الصباح يروح يصلي، يدخل العشاء يدخل خابط. قال يا واش تحب، ما حكمتش فيا. تقول انت يا الصلاة هذه c'est de la cocaïne ولا de la drogue. واحد يخرج الصباح communiste، كي يولي العشاء قال قصرت مع واحد الروسي، بدلت الراي. Il paraît que من نهار بدات la perestroïka هذه، les communistes, ça court pas les rues, hein. واحد، كل واحد كيفاش مخدوم هكذايا. قلت لكم on est ingouvernable. Déjà واحد حصل مع روحو ما قدرش يحل. Alors كيفاش يدير مع الاخرين؟ On est ingouvernable. Le général de Gaulle كان يهضر على الشعب تاعو، le peuple français، قال لهم: mais comment voulez-vous gouverner un peuple qui possède 350 marques de fromage ? وحنا واش نقول له؟ كيفاش حبيتو تغوفرنيو الشعب اللي عنده 350 زعاف par jour؟ Déjà un Algérien غير يزيد، غير الراس تاعو يخرج من كرش تاع يماه. يجبدوه اغلق ta gueule. Alors ولا طفله غير تخرج راسها: dans quel pays je suis ? Tu es en Algérie. نحب نزيد في la Suède. C'est trop tard, ta gueule. Alors حياتنا كاملة هكذا. با، با. وين نروحو؟ سبلا، سبلا. Alors انا كي كنت صغير، كي كنا ناكلو في الطابلة هكذا، كاع الفاميليا دايرين هكذا في الطابلة، نقعد هكذا، بابا يدير لي: ما تاكلش الباذنجان تاعك. با. انا ندور هكذا، خويا الكبير يدير لي: با. وخالي: با. ويما مليك. عندها كل. Alors وليت كي نجي ناكل في الطابلة، كل يوم ندخل لهم كشغل بروس لي. ويصرع لي جدي من الورد كاسرونات. هذا روح حياتنا كاملة هكذايا، منين ندور، با! في المسيد، 2 زائد 2 يساوي كام؟ يساوي، با! يساوي 5 يا حمار. با! با عنده نقطة، ماشي ثلاثة. با! ومن بعد نكبروا. وعلاش ما درتش service militaire تاعك؟ با! Pourquoi tu as pas voté? با! وعلاش فوتيت non? با! انت اللي قلت عسلامة لاختي، ايه انايا. Tu es berbère ? Oui. في فرنسا. Tu es arabe ? Oui. هذا راه واحد النهار نكبروا، نكبروا، ويجي واحد يقول لنا، يقول لك: qu'est-ce que vous pensez de la démocratie ? Tiens, يقول لك: tiens, pour une fois, on me demande mon avis. هذا راه حياتنا كاملة هكذايا. On est ingouvernable، قلت لكم. Dernièrement في القصبة، ولا قريتوها في l'actualité تاع في ال mois de début juin هذايا، في القصبة، في ال deuxième arrondissement، commissariat تاع ال deuxième arrondissement، حكم واحد l'agresseur، واحد bandit، قال لك دار la terreur في الحومة تما. حكمته la police. كاع les habitants تاع ال quartier هذاك راحوا en délégation، les armes à la main، قدام ال commissariat وبداو يزقيو. اطلقوا l'agresseur تاعنا. يا خويا، رانا في الديمقراطية، on a le droit de se faire agresser. ما تسالوناش، on est libre, non ? Oh, qu'est-ce que c'est que ça ? يا خويا، c'est un agresseur populaire. تاعنا. تاعنا، طلقوه. انتوما occupez-vous de vos agresseurs à vous. On est ingouvernable. Dernièrement, dans une école هنا في البيار، قال لك un directeur d'école كسر un élève de 10 ans، قريب قتلو. علاه؟ على خاطر ما دارش زوج نقطات فوق التاء مربوطة. Incroyable. Mais directeur d'école هذاك بالك il s'est pas mis à la place du gosse هذاك. بالك الطفل هذاك c'est un poète، بالك c'est un futur Mozart. بالك كان يشوف في التاء هذاك، déjà غاضو كي شاف التاء هذاك مربوطة. غاضتو. وقال ما نزيدش ندير لها comme زوج نقط من الفوق، ça va souffrir. ندير لها l'épée de Damoclès من الفوق، c'est trop. Au contraire، هو بالك كان ينوم يشوف فيها التاء هذيك، يحلها هكذايا ويدير لها جناحتين وتروح تسمى شغل papillon. Il lui remet sa liberté وتروح. بصح le directeur d'école il représente le système. هو le système واش يحب؟ Un تاء مربوطة، c'est un تاء مربوطة وعندها deux points من الفوق. Alors واش دار؟ Il lui a mis les points sur les i. بصح c'est des points de suture. C'est un problème. On est ingouvernable، قلت لكم. Bientôt كيما راهي رايحة، نهار نلحقوا كاع كل واحد فينا يخلق un parti. À ce moment-là، par exemple، واحد يجي مع بنته باش يطلب طفلة au mariage عند une autre famille. Bon، alors في الأول يبداو يتساوموا، خليها لي ب 3 مليون. Déjà أنا شريت ثلاثة ولا راني هنايا. خلينا شوية حبط. بالك يكونوا يرخصوا شوية في الوقت هذاك. Avec la démographie galopante، c'est possible le marché va se stabiliser شوية. Mais enfin يجي هكذايا، ومن بعد كي يتفاهموا bien، ومن بعد الراجل هذاك، بابا الطفلة يقول لها: يا بنتي، تنجمي تقبليها، تزوجي معاه. Tu sais, pour toi, c'est un bon parti. À ce moment-là، كاش نهار تنجموا تحلوا الجرنان، تنجموا تصيبوا parmi les journaux اللي يكونوا في الوقت هذاك، تنجموا تصيبوا par hasard une annonce classée هذيك. Oui. Une annonce classée échangerait Parti socialiste plus R4 74 bon état contre un logement. Gezmeɣ-d l'article-agi ṣṣbeḥ-agi di lǧernan, i wakken ad wen-t-id-ɣreɣ. Ẓriɣ belli kunwi, aṭas deg-wen ur qqaren ara. Neɣ llan agad iqqaren les pages sportives ass n ssebt. Llan daɣen agad iqqaren les annonces classées. On sait jamais, yiwwas ad d-afen une annonce, jeune fille, belle, intelligente, possédant voiture et appartement. Désire épouser un chômeur comme vous. I wakken ad d-yawi le gros lot n ubrid. Llan daɣen agad, par exemple, yiwen ikreh amɛellem-ines, neɣ ikreh yiwen, neɣ kul ṣṣbeḥ ad d-yaɣ lǧernan u kul ṣṣbeḥ yeqqar la rubrique nécrologique. La rubrique-nni anda ttmettaten akken. On ne sait jamais, beɛḍ n wussan ad d-yaf une bonne nouvelle, non ? Alors, l'article-agi isem-is Le rire, taḍsa, un excellent remède contre la douleur. Par exemple, yiwen ad t-ikrazi ukamyun, s-teḥkuḍ une histoire, ak-yini, wellah ar tagi ma ssneɣ-tt. Alors, xemmemeɣ nekkini mi ɣriɣ l'article-agi, nniɣ-ak, les médecins peuvent aider à soulager les douleurs de leurs malades en les faisant rire. Alors, xemmemeɣ nekkini, nniɣ-as, la médecine traditionnelle n zik, tidak-nni n ddwawi, les antibiotiques-nni, ad tuɣalem ad tessem, ad tuɣalem ad taḍnem yakk. Nniɣ-as, c'est fini, tura, c'est la médecine taḍsa. S taḍsa nuɣal neḥlu lkul. Alors, xemmemeɣ belli le premier cabinet-agi médical, taḍsa. Alors, ad yili ṭṭbib dinna, par exemple, ṭṭbib taḍsa, ẓram, yesɛa yiwen uzal. Alors, ad yeqqim akkagi. Alors, ad d-yas yiwen yehlek. Yak teẓram nekkni, les Algériens, nehlek de partout. Akken ad d-yekcem kaci-nni, teẓriḍ. Alors, sɛiɣ lḥaǧa tuli-yi-d syagi. Sɛiɣ akken d askuṭṭef dagi, neɣ sɛiɣ akken akken-nni. Sɛiɣ yiwen usemmiḍ, iṭṭef-iyi dagi. Dagi yerwi irkel, iɣsan-agi neɛwajen irkel. Sɛiɣ yiwet lǧiha-agi terka. Lǧiha-agi, dagi. Nnefṣ lmux-inu ur ileḥḥu ara. Alors, temtem, temtem ṭṭbib-nni, ad imuqel, as-yini. Ok. Alors, temtem, as-yini, allez, kkes leḥwayeǧ-ik. Déshabillez-vous. Vous avez remarqué un truc? Ma tkecmem ar ṭṭbib, awal amezwaru, déshabillez-vous. Jamais k-yini habillez-vous. Temtem, déshabillez-vous. Tuɣal-asen ad ɣren 3 ans d'études i wakken ad ḥefḍen tagi, déshabillez-vous. Alors, ad d-ikcem, yak, ad d-ikcem, déshabillez-vous. Yiwen ad yeffeɣ, déshabillez-vous. Ah, ttuɣ, ad tkecmeḍ. Ad d-iṣuni tilifun, déshabillez-vous. Ah, pardon. Ad d-ikcem uɣerda, déshabillez-vous. Je suis sûr et certain. Je suis sûr et certain belli llan dagi gar-awen dagi. Bɣan ad uɣalen d ṭṭebbat, les médecins, juste ɣef wawal-agi. Je suis sûr. Mais attention. Ah, attention, yella déshabillez-vous et déshabillez-vous. Alors, yella déshabillez-vous le premier genre, par exemple, c'est déshabillez-vous. Yella déshabillez-vous. Yella ne vous déshabillez pas. Ab, ab, ab. Alors, akken ad yekkes leḥwayeǧ-is umuḍin. Alors, ṭṭbib-nni ad d-yessufeɣ le stéthoscope-ines, normalement, yesɛa yiwen, mi s-qqaren la plume dagi. Mais ass-agi ulac, ur d-iɛedda ara, nniɣ-as ad d-iɛeddi walbeɛḍ tgerfiwin dagi, ad s-d-kkseɣ une plume, ur d-iɛedda ara. Alors, yesɛa normalement une plume dagi. Alors, akken ad yekkes leḥwayeǧ-is, i wakken ad iẓer le degré n teḍsa-ines, c'est normal. C'est le nouveau thermomètre. C'est jamais, yezmer ad yemmet i teḍsa, neɣ. Alors, ad iṭṭef la plume-ines, ad iruḥ ad d-iner dagi. Alors, yella yiwen akken ay iwali kan la plume, tusa-d ɣur-s. Ah, arǧu, ur yettnal ara ṛṛeḥm baba-k a ṭṭbib. Ay, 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 ay. Wagi, ilaq ad tceggɛem direct à la chirurgie n teḍsa. Yella wayeḍ, xebc-it, cerreg-it, neɣ xdem-agi wa, netta yettxemmim les impôts, le vote-agi, ma Imaziɣen ma sɛan le droit ad hedren s tmaziɣt neɣ ala. Est-ce que le tifinagh c'est mieux que l'écriture? Tettɛici ara walu. Yella wayeḍ, akken kan ad t-id-yenna cwiya. Ay! Arǧu! Iɛezz-ik firas-k a ṭṭbib. Alors, akken ad as-yini, umbeɛd ad as-yini, bon, ad as-yini, dites 33. Win as-yini, 44. Alors, c'est bon, je vois, ẓriɣ, walaɣ d acu tesɛiḍ keččini. Bon, ad d-iddem l'ordonnance-nni, as-yekteb l'ordonnance, voilà, as-yini, ihi, ruḥ tura la rue Michelet, atan yella dinna yiwen ufarmasyan n teḍsa, d'ailleurs d gma. Awi-yas l'ordonnance-agi, azekka ad d-teffɣeḍ bien. Voilà, ça fait 50 000, ihi. Hop, umbeɛd temtem. Amuḍin-nni ad d-yaf iman-is ar ufarmasyan de la rue Michelet. Alors, les pharmaciens, généralement, ils sont faits. Ma yella yiwen dagi tameddit-agi, yesmeḥ. C'est une exception. Alors, ad yeqqim akka, ad yeddem l'ordonnance, oui, bon, d'accord. Alors, oui, je vois une cassette de Louis de Funès trois fois par jour. Qasi Tizi Ouzou une fois par semaine. Bon, tella yiwet la blague sur l'amour, mais à 500 unités kan. Hein? D'accord. Alors, ad yeddem ddwa-nni. Tac, voilà. Alors, ad s-id-yeḥku. Ad s-yini, alors tagi, d yiwen yeḥmel yiwet. Ad s-yettilifuni. Allô, ḥemmleɣ-kem, je t'aime, tu sais à quel point, c'est... Fell-am ad traversiɣ la mer Méditerranée, ad traversiɣ l'océan Pacifique, l'océan agressif. Fell-am ad traversiɣ ṣṣeḥra, ad traversiɣ la jungle, ad nnaɣeɣ akked yizmawen s ifassen-iw. 50 izmawen ad nnaɣeɣ fell-asen, fell-am. Dɣa tin akka tsekka-s. Oh, tu m'aimes à ce point. Mais c'est formidable. Asma, ṭṭef aṭaksi tura, rwaḥ. Dɣa netta ad yeṭṭef rideau kan, ad ixezzer berra, as-yini: Awa. As-yini, maca ass-agi ad d-ikkat ugeffur tura. Alors, mbeɛd, le malade-nni, déjà, as-yini, wallah, ça va, déjà, la clavicule, atan tuɣal d amkan-is. Alors, le malade-nni ad iruḥ s axxam-is, bien, ad ikcem yiwen akken. Ad ikcem. Sslam ɛlikum. Semmeḥ-iyi, ur tesɛam ara, alors, pharmacien-nni. As-yini, ah, tagi, bac ad k-tt-id-ḥkuɣ, ilaq ad d-tawiḍ une ordonnance. Alors, kunwi ma tebɣam ad tt-id-ḥkuɣ, ass nniḍen awit-d l'ordonnance yid-wen. Alors, twalam belli taḍsa, taḍsa, c'est sérieux. Taḍsa, c'est pas de la blague. Même zik, timɣarin-nneɣ n zik, di la médecine traditionnelle n zik, amek i qqaren ifermečči, la pharmacie. Alors, timɣarin n zik, qqaren-ak belli, par exemple, taḍsa telha contre la constipation. As-tewteḍ yiwet teḍsa bien kan, paf! Paf! D acu ilaq ad teǧǧem arrac ad dewwaren, ad dewwaren dinna, parce que dangereux. Et il faut bien viser, xaṭer la peinture teɣlay, vraiment. Beṣṣeḥ ma teṭṭef-iken la diarrhée, c'est le contraire. Ilaq ad tilim le plus triste possible. Même pas un petit sourire, parce qu'on sait jamais. U ma teṭṭef-iken i berra. Mais c'est grave. Et voilà. Alors, il faut éviter de la médecine-agi, taḍsa, il faut éviter de dépasser la dose prescrite. Xaṭer tzemrem ad temmtem i teḍsa. Et éviter daɣen les blagues périmées. Alors, seg wass-agi d asawen, tous les problèmes-nwen de santé, un seul docteur, le docteur Flouche. Voilà. Docteur en khozanologie intercostale, en rirologie stomacale, diplômé de la faculté des rues d'Alger de l'humour noir. Pour toutes les urgences, consultation à domicile et service d'ambulance 24 heures sur 24. Démocratie, ديمقراطية. Démocratie كلمة بالgrec تاع بكري، كلمة معناتها مقطوعة على زوج. كاين démo معناتها الشعب، démo، cratie معناتها le pouvoir، السلطة. معناتها pouvoir تاع الشعب. وحنا عندنا بالقبايلية c'est دمكرسي. دمكرسي. الكلمة مقطوعة على زوج، فيها دم. دم معناتها ارفد، شد، احكم، اطف، to take. اكرسي، اكرسي c'est اكرسي. اكرسي c'est la chaise. Donc معناتها شد الكرسي. معناتها بكري اللي يلحق الاول يشد الكرسي وما يطلقوش، هو يقعد والاخرين يضربوها واقفين. Debout, aller-retour, Tamanrasset Alger pendant 27 ans. والكرسي ما يطلقوهش وما يخلوه واحد ما يقعد قدامهم، وين يروحوا الكرسي يمشي معاهم. الكرسي هذاك محكوم هنا ب les boulons. كش واحد يجي يسكيفي، يريح شوية ولا هكذا. ريح، رفع، وقف. Alors يجي واحد، هوب! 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 Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei, pike, pike, calling up. Démocratie, démocratie, kullec f lɣesmar. Kullec, c'est une question de prononciation. كاين واحد الوقت، pour une erreur de prononciation، تنجمو تجيب واحد على 15 سنة. Lambèze. Puisque نهضروا على بكري، نهضروا على le vote. نخمو une municipalité في الوقت هذاك تاع le vote, un jour de vote. Alors يجي داخل le client, enfin, le votant ou le mutant. Alors يجي داخل، يحكموا واحد le trac. بكالوريا. هو يجي داخل هكذا، بصح يجي مديكيزي. نواضر، شلاغم هكذا، باش ما يعقلوهش في الحومة. Eh oui. Sinon كي يجوز يشوفوه يدخل le bureau de vote يقولوا: فوطا. تعرف عمر؟ شكون عمر؟ هذاك اللي فوطا. Alors يجي داخل، يشوف هذاك، جا عنده. السلام عليكم. يا أخي، كاش ما، واش عندكم؟ عندنا le oui. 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 ومن بعد ما كاش، ah oui. Non. C'est-à-dire عندنا un problème هاد العام، خرجنا 14 millions de oui وتكسرت الماشينة. على بالك le problème تاع les pièces de rechange، ها؟ ولا حبيت تولي dans 4 ans، بالك يكون عندك الزهر نكونوا ريباريناهم. وعلاش انت حبيت تفوتي non نتايا؟ إيه. أنا راني نقصر معاك، انت ديتها الصح. Mais vraiment نتوما vraiment ما عندكمش كاع le sens de l'amour، ها؟ 4 سنين من بعد، le même client يجي. السلام عليكم. واش كاش ما نوحتو يا أخي، يا عمو، ها؟ كاش ما، ها؟ كاش جديد؟ عندنا le oui. Oui. عندنا le non. ها؟ وانت واش حبيت تفوتي؟ اسمع يا العزيز، mais il y a le secret du vote, non؟ اسمع. Il n'y a de secret que le secret d'État, hein؟ Bon, أنا نشوف فيك أنت يا حبيت تفوتي non، بصح راك خايف. Mais puisque رانا في الديمقراطية، يا سيدي نلعبهم لك رايا رايا. هاي، عس روحك، sois vigilant، ها؟ شوف، هاوليك، ها، non، oui، non، شلاوش. هيا. خسرت. C'est le oui. Alors كاين واحد la municipalité، واحد النهار شفت أنا un vote هكذايا، كان عندهم واحد البواطة، واحد البواطة، une boîte magique، وكان واحد تما كيخدم في la municipalité، كان يحكم البواطة هذيك ويدور على الناس ويقول لهم: "شوفوا، شوفوا messieurs dames، شوفوا البواطة هذه، la boîte magique، la boîte incroyable." الله يحلها. D'un côté يقول لهم: "شوفوا، ما كان والو، ها، vous avez bien vu, y a rien. شوفوا دوك الجرفة، ما كاين والو، ها، hop. Et voilà, monsieur le votant, on va juste un champignon, un champion." هيا دير تشوف le nom تاعك هذاك، tu as choisi، ديرو لداخل. Allez-y, messieurs, dames, tac, il a mis son nom, on va voir. Et c'est un oui! Ouais! Et voilà. أنا سمعت واحد النهار une histoire incroyable. قال لك جات واحد la délégation. واحد la délégation تاع الميتين. جاو باش يفوطيو، على خاطر سمعوا بواحد la rumeur تقول الميت اللي ما يفوطيوش ما يزيدوش يعطيو له le certificat de décès.